Hnub no hnub thib ob kuv nqa tuaj rau saib yawm txiv. Tus yawm txiv zaum zaum laub thiab na. Tab sis zaum no kuv noj hau cov tshuaj no thiab kuv kuj ho zoo me ntsis no lawm na. Nej sawv daws xav yuav los yuav na, yuav thiaj paub na. Kuv mob, mob txawv txawv no na, tab sis kuv tuag tes tuag taw, yam twg los haus tsis muaj cov uas yuav mob na, yuav zoo na, tsis zoo ces npam no kuj ib nyuag qhais zog lawm no na. Nej sawv daws yuav tsum xav yuav ces yuav li no thiaj tau haus na, sawv daws thiaj zoo na. Kuv hais no rau sawv daws os. Thib no na tus yawm txiv no nws mob a mab phaj no yom. Nws mob ntshav qab zib ces tuag tes tuag taw tuag kiag ib sab yom yawm txiv yom. Tuag kiag ib sab no thoob plaws na. Ces nws mus qhov twg los mus tsis tau li na. Thawj thawj xu ces kuv qhais zog lawm, ib nyuag qhais zog lawm. Haus ntxiv mus ces yeej zoo xwb. Yog muaj ces yeej haus tag loj tag loj ces zoo xwb xwb. Kuv lub qhov ncauj mas lus Nplog lus dab tsi kuv muab hais tag, tham lus tag nrho tab sis yog no kuv mob mob ne ces hais tsis laib, paub zog, nyuam qhuav ib nyuag paub zog lawm na. Koj haus haus cov tshuaj no koj paub zog, koj hais lus kuv paub, hnub ib kuv tuaj nqa tshuaj tuaj koj mas koj hais nyuaj nyuaj kawg li hais tsis tau na. Thib no koj twb hais laib zoo kawg mas. Hais tsis laib lus li ne. Ces tus yawm txiv no mob ntshav siab ntshav qab zib, ces tuag tes tuag kiag ib sab na tsis muaj zog ces haus cov tshuaj no tag ib kooj xwb ces twb hais laib lus thiab nws twb tsis caij lub laub li hnub ib kuv thaij thaij nej pom na yom. Nws tuav tus pas ces nws kuj, nws tuav tus pas ces nws lam nqa tej qho ua tsag siab zog no ces nws ho laib nrig txheem mus tau ntau kawg na, tsis zaum lub laub li hnub ib kuv thaij thaij nej pom na. Mus qhov twg los mus nyuaj nyuaj no, laub xwb, mus qhov twg los qhov nyuaj, tsis muaj nyiaj thiab ces nyuam qhuav ua kiag tau qhov no kom nws muab ib pob rau peb xees ces kuv haus haus ces yog no nws nyuam qhuav nqa nyiaj thiab nws ces no kuv tab tom nyuaj qhais zog lawm na. Leej twg xav tau los, leej twg muaj mob los yuav coj pais haus txhob siab deb sim kiag thiaj paub yom, yeej haus zoo tiag tiag. Kuv yog niam Tooj Pov Lis os, kuv nyob lub nroog Moos Xej, California na. Es kuv muaj tus mob, qhov kuv los noj cov tshuaj no no ces yog kuv mob, mob kuv sab taub hau ntawm no thiab kuv ua, lawv tawm tias kuv ua rau qhov minor stroke no ces kuv tej taw tej tes no nws yeej tsis muaj zog pes tsawg ces kuv hnov tus tub no nws qhoj txog cov tshuaj no ces kuv thiaj li hu rau nws ces kuv thiaj tuaj yuav tau ob kav no coj pais noj ces kuv noj tas na, kuv noj tas ces kuv sab taub hau no ces nws yeej zoo lawm los yog lawm. Tab sis mas tshuav qhov ua stroke no ces tseem tsis tau paub hais tias pab tau li cas ces no uas kuv tseem rov qab tag lawm ces kuv tseem rov qab tuaj yuav, kuv tuaj no ces kuv rov qab tuaj yuav ib co, kuv kam yuav li 15 kav ntawd coj mus noj thiab seb kom kuv tus mob zoo na. Kuv nyuam qhuav noj tag ob kav xwb os ces kuv lub taub hau yeej zoo li. Es kuv hais no nej leej twg hais tias nej ho muaj tus mob zoo li ntawd es nej xav noj no los nej ho hu rau tus tub no na, es nej tuaj yuav ntawm tus tub no, tus tub no thiaj li muaj cov tshuaj no es nws muag cov tshuaj no es nej leej twg xav noj nej muaj tus mob no los kav tsij tuaj yuav mus noj es kom ho pab tau nej sawv daws thiab os. Muab hais los ces yeej pab kuv lawm ntau lawm. Yog tias tsis tau tus tshuaj no noj ces xyov kuv twb ho zoo li cas thiab os. Ces kuv twb noj tus tshuaj no kuv muaj ntshav muaj roj ntshav siab tib si os, ces kuv noj ces kuv tseem tsis tau mus kuaj cov ntshav hais tias zoo li cas, tab sis mas hais txog kuv taub hau ces yeej zoo lawm. Es kuv hais no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na.